Komið þið sæl, ég heiti Hera Grímsdóttir og forseti iðn- og tæknifræðideildar hér í Háskólanum í Reykjavík og ég ætla að segja ykkur frá námi í tæknifræði við skólan. En nú sem sagt standið öll fyrir þeirri ákvörðun að þið þurfið bráðum að fara að ákveða hvað það sem þið ætlaði að gera. Eftir útskrift í framhaldsskóla eða hvað það sem þið ætlaði að gera þegar þið verðið stór. Og því miður þá ekki eins einfalt eins og þetta var hér áður fyrir þar sem að svarið var ég ætla að verða lögga eða ég ætla að verða flugkona eða bóndi. Heldur námsframboð orðið það mikið og það svo mikið úrval. En munið þið samt að menntun máttur og nám bara lykill að fleiri valmöguleikum í framtíðinni. Þannig að til þess að reyna að einfalda ykkur lífið og hjálpa ykkur að velja, þá hef ég rætt við nokkra nemendur á fyrsta ári í tæknifræðinni og spurt þau hvað var það sem að þau voru svona helst að velta fyrir sér þegar þau voru að velja sér nám. Og þetta er svona meðal annars þær spurningar sem að koma upp. Það eru til dæmis hvað tæknifræði, hvaða atvinnumöguleika hef ég, starfsnám eða mikil tengst við við atvinnulífið, með hverjum ég með í náminu og hvernig námið byggt upp og hvernig aðstaðan og svo framvegis. Ef við byrjum þá á byrjuninni, hvað tæknifræði? Tæknifræðin hún hefur verið kennd á Íslandi í meirinn 50 ár. Það því mikil hefð í atvinnulífinu fyrir tæknifræðinga og mikil þekking og reynsla sem við höfum hér innan hús. Enda eru tæknifræðingar mjög eftirsóttir af atvinnulífinu. Tæknifræðin námsbrautin hins vegar ekki mjög stór því er námið oft mjög persónulegt og nánari tengsl heldur í mörgu öðru háskólanámi. Og nemendur og kennarar kynnast því oft ansi vel. Ef við hugsum okkur aðeins námið, tæknifræði, þá í þessu námi þá leggjum við áherslu sem á að hugvit og að verkvit mætist. Það þýðir í raun og veru að þið lærið að beita og hagnýta fræðin, þar að segja það sem þið lærið í skólanum, þið lærið strax að framkvæma og gera hagnýta verkefni. Hugsi í lausnum. Það oft svona mjög státtur að motta á því tæknifræðinu. Við lærum að hugsa í lausnum. Enska heitið svolítið lýsandi, en það Applied Engineering og eða hagnýt verkfræði. Og eftir aðeins 3.5 ár í námi, þá eru það útskrifast með lögvenda starfsheiti sem tæknifræðingur. En hvernig fá námið upp? Það eins og ég segi, upphæði fáiði traustan og fræðilegan grunn. Og það svo byggt ofan á þennan grunn með sérhæfingu. Og þessi sérhæfingu fáið því gegnum valáfangað, eða í gegnum starfsnám eða í gegnum skiptinám. Og svo í lokin þá vinnið þið að lokaverkefni í einn önn og sem í flestum tilfellum þá unnið í samstarfi með atvinnulífinu. Og önnin sett sem upp þannig að það 12 vikur plus 3 ár og á þessu 3 vikna tímabili þá eru þið að vinna að hagnýtum verkefnum. Þá eru þið sem að beita og blanda saman þeim fræðum sem þið hefur lært á 12 vikna tímabilinu í að búa til eitthvað hagnýtt. Og það einmitt þessi nálgun, bæði þessi uppbygging á náminu sem á 12 plus 3, að láta hugvit og verkvit mæta sem gerir ykkur að svo verðmættum einstaklingum við útskrift. Ef við skoðum dæmi um námskeið sem á fyrsta árinu, þá á fyrstu önninni þar læriði burðafólksfræði og starfræna tækni og stærðfræði og eðlisfræði svo eitthvað sé nefnt. Og í lokin þetta svo brotið upp með 3 vikna námskeið sem kallast hugmyndadagar. Og það einmitt gert þess að brjóta upp önnina og mynda tengsl og áhersla mikil á hópavinnu. Sum ykkar eru stressuð fyrir stærðfræði og eðlisfræðinámi í tækninámi eða tækni háskólastigi. Og við höfum sett upp undirbúningsefni og stöðupróf. Þannig að áður en að skólinn hefst, þá hægt að undirbúa sig með því að lesa yfir stærðfræðina og eðlisfræðina og ef að þeir eru ekki búið með tilskildan grunn, þá stendur til boða að taka stöðupróf áður en að námið hefst. Sérhæfingin sem fer svo ofan á þessi fyrsta árs námskeið fer svolítið eftir því á hvaða brauti ætlið að fara. Hvort þið ætlið að fara í byggingartæknifræði, vél- og orkutæknifræði eða rafmagnstæknifræði. Og þá kemur eiginlega spurningunni sem kemur mjög gjarnan úr sal, ef ég var ekki að tala þetta hérna í gegnum netið, það sem nemendur spyrja bara hver þá munurinn á tækni og verkfræði? Ef ég get verið að læra byggingartæknifræði, vél- og orkutæknifræði og rafmagnstæknifræði, hver munurinn á þessu og verkfræðifögunum? Bæði verkfræði og tæknifræði einstaklega góður undirbúningur fyrir framtíðina. Bæði mjög vanda og gott nám. En sumir vilja þá meina að þessar námsbrautir séu raun og veru ólíkar leiðir að sama markmiðinu.
Því að við útskrift þá ganga tæknifræðingar og verkfræðingar almennt í sömu störfin. Þannig að við berum þetta saman og skoðum þetta, þá sjáum við hér að tæknifræðin, þá er það að fá lögverndar starfsheiti eftir 3.5 ár. En í verkfræðinni er það lögverndar starfsheiti sem verkfræðingur eftir 5 ár. Munurinn er svo að námun er það að námið í tæknifræðinni er hagnýtara, við erum meira að spá í hvernig hlutirnir eru gerðir, meðan námið þá í verkfræðinni er fræðilegra, en vinnubrögðin er að nýtast víða og það er eiginlega sama sem ekki alveg þarna á milli, þar sem við hönnun, skipulagningu, eftirlit, rekstur, stjórnun og nýsköpun. Ef við skoðum þá sem leiðir námslega meðan þið eruð í námi, þá er sem sagt tæknifræðin námi 3.5 ár og þá fáið lögverndað starfsheiti sem tæknifræðingur. Nú er ég búin að segja þetta orð svo oft lögverndað starfsheiti og ég velti fyrir mig það kannski ekki allir sem vita hvað það þýðir. Lögverndað starfsheiti, það þýðir það að þið eru tilbúin fyrir atvinnulífið. Og þið fáið það hérna eftir 3.5 ár og þar af leiðandi getið þið þá fengið vinnu beint sem sérfræðingur. Ef að svo aðstæður breytast, þið viljið fá meiri sérhæfingu eða það kemur kreppa eða við missi vinnuna eða einfaldlega við erum breyta til. Þá hafið þið möguleika að sækja mastersnám í verkfræði, hvort sem að það er hér heima eða erlendis. Og þá dettið þið þarna inn á seinni 2 árin í verkfræðináminu. Af því að fyrstu 3 árin það eru BS-námið og seinni 2 árin eru svo mastersnámið. Þannig að það er heilmikil samfella með verkfræði og tæknifræði, en námið eru ólíkt uppsett. Aðstaðan við HR er til fyrirmyndar og umhverfið er náttúrulega einstakt. Við erum hérna nálægt hérna Nautorsvíkinni og með Öskjuhlíðina til bak við okkur og aðstaðan stýður við námið eins og við setjum það upp. Þar að segja að í tæknifræðinni þá fást nemendur við raunhæf verkefni og að fylgja þá verkefnum frá hugmynd til framkvæmdar. Og uppbyggingin af náminu er alltaf að taka mið af þörfum atvinnulífsins. Það sem við erum alltaf með áherslu á þá að hagnýta þessa tækniþekkingu. Og á hverri önn þá þurfum við nemendur okkar að glíma sérst við einhver verkefni. Og aðstaðan okkar stýður alveg við þessi verkefni. Og nemendur hafa mjög mikinn aðgang að löbbunum, við köllum rannsóknastofunar okkar löbbin. Og starfsfólk sem er þar er alltaf búið og búið til þess að aðstoða. En við erum til dæmis með rafeindastofu eða rafmagnslampið og þar eigða nemendur mjög miklum tíma, hvort sem er í kennslustundi eða utan skóla. Og það er eins og einn góður nemandi sagði að hann þarf að stilla vekjaraklukkuna svo hann munir þeirra að fara heim í kvöldmat. Og það er ýmislegt búið að gera og græja þarninni og sömuleiðis í vél- og orkulampinu. Og þar til dæmis hefur verið gerð steypuhrærivél, árabótur með árabótur með mótor, kerra og loftpúðum og fleira. Og svo erum við líka með byggingala og þar hafa nemendur verið að brjóta steypu og gera ýmsar jarðvegstilraunir svo eitthvað sé nefnt. En eins og ég hef sagt við ykkur áður, þá endar alltaf önnin hjá okkur á 3 vikna námskeiði og hér sjáum við í raun og verið nokkrar myndir af því sem af þeim verkefnum sem hafa verið gerð. Þannig að einni myndinni þá eru litli róbótar í keppni. Þannig er búið að smíða kerru og steypurhæri vel og hér er smartís teljari. Þannig að það er ýmis skemmtileg verkefni sem að eiga sér stað á 3 vikna tímabilinu. Næsta spurning sem að skipti nýnum á máli, það eru góð tengsl við atvinnulífið. Það er eitt af markmiðum inn á tæknifræðideildar er að vera í mjög góðum tengslum við atvinnulífið. Og það er einmitt mjög mikilvægt fyrir okkur af því að við útskrift þá eigið að vera tilbúin til þess að byrja að vinna. Og þess vegna þurfum við, kennararnir og þeir sem stýrir deildinni, alltaf að passa að námið sé takt við tíman hverju sinni. Og við tryggjum þetta meðal annars með því að vera með afburða kennara líka úr atvinnulífinu sem að koma hérna og kenna með okkur í skólanum. Auk þess þá býðist nemendum að fara í starfsnám og það eru fjölmörg fyrirtæki og stofnanir hér á landi sem taka á móti tæknifræðingum. Í byggingatæknifræðinni þá er það skylda á 5. önn að fara í starfsnám en í véla og orku og rafmagnstæknifræðinni er það val. Jafnframt þá eru lokaverkefnin hjá okkur sem er síðasta önnin. Þau eru langoftast unnin í samstarfi með atvinnulífinu. Og það sem er að gerast hér er að það myndast ákveðin samfella. Þegar nemendur eru búnir í starfsnámi, þá eru þeir meira að átta sig á við hvað þeir vilja vinna í framtíðinni. Og þar að leiðandi eru þeir þó oft að velja sér val áfanga út frá því hvað þeir lærðu í starfsnáminu eða höfðu áhuga á og fara svo í að vinna lokaverkefni.
Sömuleiðis er nemandinn þarna búinn að fá aðstoð við að stíga sín fyrstu skref við að sækjum vinnur og komast út í atvinnulífið. Og að atvinnulífið er sjálfsögðu búið að spotta þá góðu nemendur sem þeir vilja fá í vinnu til sín. Þannig að það er mjög mikil víxlverkun og mikil samstarf, gott samstarf með atvinnulífinu. Og þetta vill maður líka vita hverjir það er sem maður verður með í skóla. Það er að segja hverjir verða nemendur manns næstu árin og hverjir velja sér tæknifræði. Ég held að sé óvægt að segja að nemendur í tæknifræðinni koma úr ýmsum áttum. Og það er einmitt einn af kostum tæknifræðina. Það er að segja hvað er fjölbreyttur hópur sem að sækir námið. Bæði eru nemendur með iðnmenntun í tæknifræði sem og aðrir nemendur sem koma úr hefðbundnum menntaskólum og eru með stúdentspróf. Það eru bæði strákar og stelpur, það eru töluvert fleiri strákar eins og staðan er en stelpurnar eru þó alltaf að verða fleiri. Og svo eru sumir nemendur sem eru nýútskrifaðir og aðrir sem er lengra síðan þeir sátu á skólabekk. Og það er einmitt þess vegna sem það myndast oft mjög góð dýnamík í tæknifræðinni. Af því að við erum öll ólík og við erum með ólíkan bakgrunn og reynslu. Og einn af kostunum við þetta er þá að nemendur eru ekki bara að læra af okkur kennurunum og atvinnulífinu, heldur líka hvert af öðru. Og þetta er oft frekar litlir bekkir þannig að það myndast oft mikil nánd og ákveðin bekkjarstemning. En hluta því að vera í námi er einmitt að tengjast og læra meira af ekki bara kennurum heldur samnemendum. Þannig að við hvetjum nemendur okkar til þess að vera opin fyrir því og taka til dæmis þátt í að vera í formúluteiminu, RU Racing, þar sem að nemendur smíða kappakstursbíla og keppa á þeim og þeir hafa alltaf komast á braut og núna er verið að stefna að búa til rafmagnsbíl og tæknifræði nemendur eru mjög stór hópur af formúlu teimin okkar. Jafnframt þá er búið að stofna núna nýjan klúb sem heitir RR Robotics og hann er semst hugsað fyrir alla þá sem hafa áhuga á robótum eða vélmennasmíði og líka verkefnastjórnun eða forritun eða öðrum græjum. Þannig að það er ágætis félagslíf í gangi. Og hverjir eru svo atvinnumöguleikarnir? Það er náttúrulega eitthvað sem við viljum öll vita. Í hverju er ég að fjárfesta næstu 3 árið? Hvað get ég gert svo? Og það er eins og ég nefndi áðan, þá eru störf tæknifræðinga, þau eru hvort sem þú ferði bygginga, rafmagns, vél eða orku, þeir snúa oftast að stjórnun, eftirliti, ráðgjöf, framkvæmdum, verkefnastjórnun og hönnun og svo meira. Og það er ágætt að segja mitt frá því að þrátt fyrir þessa efnahagslægð sem er í gangi núna í þjóðfélaginu, þá síðustu 2 vikum þá hafa stórar verkfræðistofu leitað til mín eftir efnilegum tæknifræðingum sem eru að útskrifast um jólin. Á vorin þá er þetta oft eins og atvinnumiðlun sem við hjá skrifstofunni því að við fáum það mikið af fyrirspurnum frá atvinnulífinu eftir tæknifræðingum. Þeir sem eru að útskrifast sem er vél og orkutæknifræði, þeir geta meðal annars fengið vinna á verkfræðistofu eða hjá framleiðslu fyrirtækjum, Marel, Völku, Vafáe, áliðnaðnum, orkuveitunni eða hanna vélbúnað og lagnir og svo sömuleiðis í ráðgjöf, eftirlit og stjórnun og við nýsköpun. Sömuleiðis eru rafmagnstæknifræðingar, þeir geta fengið fjölbreytt störf að námi loknu á verkfræðistofum og verktakafyrirtækjum. Þeir geta farið í orkuveiturnar og iðnfyrirtækin, hanna rafkerfi og raforkukerfi, tölvu og rafindabúnað, fjarskipta og stýritækni og nýsköpunarfyrirtækjum. Það má tala þá Össur, Kontrólland og fleiri. Og í byggingabransanum þá er það meðal annars á verkfræðistofum, fasteignafélögum og verktakafyrirtækjum. Og byggingatæknifræðingar taka þá þátt í að hanna mannvirki á öllum stærðum og gerðum. Þeir koma hönnun lagna, það er að segja að koma vatni frá veiti til notenda. Koma hönnun vegra og skipulags, stjórna framkvæmdum, koma umhverfismálum og koma sjálfsögur líka nýsköpun. Tekjurnar eru ágætar, þetta er tekið frá kjarakönnun verkfræðingafélagsins. Hér sjáum við þá samanburðin á tekjum tæknifræðinga árið 2019 til 2020 og hér er það þá skipt eftir atvinnugreinum, ríkisstofnun, sveitarfélög, orkufyrirtæki, verkfræðistofur og svo framvegis. Þannig að eftirspurnin eftir tæknifræðingum er mikil og við verðum að segja sannleikana að við útskrifum einfaldlega ekki nógu mikið af tæknifræðingum. Og auglýst störf í Alfreði október voru eftir tæknifræðingum eru fjölmargar. Þannig að spurningin er þá, er tæknifræðin eitthvað fyrir þig? Er þetta mjög gott leyndamál sem er búið að vera vel varðveitt innan háskólans? Og
ef við draugum þetta saman og skoðum þetta. Þannig að þeir sem að læra tæknifræði, þeir fá þá lögvenda starfsheiti eftir 3,5 ár. Þar að segja að þeir eru komið mjög hagnýta og eftirsótta tæknitekkingu á aðeins 3,5 ári. Og í HR þá erum við með góða aðstöðu fyrir bóknám á verklegt nám til að styðja við tæknifræðinámið. Og ef aðstæður breytast í þjóðfélaginu eða þá að læra eitthvað meira, þá getur við haldið áfram í háskólanámi og tekið master í verkfræðinni. Það er mjög mikil eftirspurn eins og staðan er í dag í atvinnulífinu og ég sé ekki að það sé að breytast. Og ef þú ert með sveinspróf þá færðu jafnframt meistararéttindin. Og í náminu okkar þá lærðu þau að hugsa í lausnum og þú færðu að gera verkefni þar sem þú fylgir frá hugmynd til framkvæmd. Þannig að ef við segjum hérna við vitni að Kristoffer Inga Mack, einn af hérna, skemmtilegum og góðum nemendum okkar í rafmagnstæknifræðinni, hann vill meina að hann skoðin sem svo að tæknifræðin sé falin gullmóli innan HR. Og hann segir að deildin sé ótrúlega fjölbreytt og skemmtileg og það sé mikil áherslalögð einmitt á verklega þáttinn. Þetta sé líka lítil deild og með mjög persónulega kennslu og þar sem þið fáið strax að byrja sérhæfa ykkur á fyrstu önn. Og þess vegna myndast þessi þétti hópur sem er svo gott bæði fyrir námið og félagslífið. Og hann segist vera þakklátur fyrir samnemendur og ég vissi að við erum öll líka þakklátt fyrir Kristoffer. Þannig að ef maður gæti stundar skemmtilegt nám og verið í skapandi háskólanámi, þar sem maður öðlast starfsheiti, lögvenda starfsheiti á aðeins 3,5 ári og gengur svo vel sem næsta vel launuðu starfi þegar maður er búin að útskrifast, er það þá ekki eitthvað sem maður ætti að velta fyrir sér? Þannig að ég vona að ég sé allavega búin að koma með einhver svör við þeim spurningum sem ég datt í huga þið værið að leitast eftir. En okkur langaði líka hérna, að bendi ykkur á að það er hægt að hafa samband hérna, gegnum samfélagsmiðlun og fylgjast með ykkur. Við erum bæði með tæknifræði síðu á Facebook og þá eru líka klúbarnir, RR Robotics og RR Racing með Facebook síður, Rafindarstofan og Vél og Orku og Byggingalabbi líka og svo sjálfsögur HR á Instagram. En ég veit að við erum með nemendur á hérna, nemendur sem myndi vilja segja nokkur orð, hérna í síðan ekki. Þannig ég ætla bara að byrja þeim að gefa þeim þá orðið. Halló. Sæll og blessaður. Heyrist í mér? Ég heyri þér allavega. Já, ok. Þá, ég náttúrulega, ég með yngri inn að baki. Ég pípari sér satt. Ég fór í þetta nám út af, ég myndi fá meistaréttindi til að byrja með. Og líka til að geta bara að vinna sem lagnahönnuður. Og aðalega út á orkugeranum að því ég var mikið að vinna með varmadælur og ég mikið náhuga hvernig það virkaði og ég skildi það raunin aldrei. Mm-hmm. En ég loksir búin að fá skilning á því núna eftir 3,5 ár. Og já, þetta er bara æðislegt nám. Þetta er bara frábær aðstæðana í HR. Kennarinn er mjög góðir. Mátt hringi kennarinn hvenær sem er. Sérstaklega í einna tæknifræðinni út af, eins og ég segir, þetta er smáir hópar sem myndast hana. Og verið mikið nánd í hópnum. Mm-hmm. En og út af og missir allt annað félagslíf og svoleiðis í staðinn. Farið það betra félagslíf í staðinn í skólanum. Og já, ég núna sem þetta að vinna í lokaverkefni og bara er að klára. Og á bara bjarta framtíð eftir þetta. Með mikla möguleika út af hérna út af einmitt að þið bjóðu svo mikið út af atvinnulífið. Ég tók einmitt starfsnám hjá okkur og var þar hjá Eflu. Ég gaf mér svona góða kynningu á hvernig maður er að lagna hönnuður. Já, allt fóða jákvæmt. Takk fyrir þetta. Og þá ætla ég að byrja hann að hún Auður Alexandra, hún er öðru ári í byggingartæknifræðinni og hún ætlaði líka að fá að segja við okkur nokkur orð. Ertu hjá okkur, Auður? Já, heyrðu þig hér. Jú, heyrðu fínt þér. Það er kannski verið mynd að ég bara... Það var fínt að verið mynd, held ég, að þú ert til ég. Já, já, ok. Sérst ég, ok. Hérna, já, ég sem sagt fór, já, ég var sem sagt í bara MR, útskrifaðist 2018 þaðan og síðan tók ég bara árspásu, en ég var alltaf að stefna á eitthvað sem að tengdist hönnun og ég hef alltaf haft áhuga á arkitektúr og hönnun. En á sama tíma hef ég líka alltaf haft áhuga á starffræði og öðrum raungreinum. Þannig að þegar ég var að pæla í hvaða námi ég vildi velja mér,
þá fannst mér eiginlega bara byggingatæknifræði henta mjög vel fyrir mína væntingar. Og já, hérna, mér finnst líka bara rosalega frábært hvað þetta er, sem sagt, haldið vel utan um hann. Og það náttúrulega svona bekkjakerfi, svolítið. Og hérna, mér finnst líka bara frábært að maður fái réttindi strax eftir, sem sagt, eftir BS, að geta fara á atvinnumarkaðinn strax. Og mér finnst líka frábært að hafa möguleikan á því að, sem sagt, taka master í byggingarverkfræði upp í HR eftir þetta. Mér finnst bara frábært að hafa möguleikan á því að, já, já, ég mun örugglega stefna á eitthvað svona hönnun með eitthvað eftir þetta og mér finnst ég alltaf vera að átta mig meira og meira og meira á því hvað þetta er ótrúlega fjölbreytt og hvað þetta veitir manni marga möguleika í framtíðina. Maður sé ekki bara eitthvað fastur í einhverju einu að maður geti svona, já, sem ég myndi segja að fólk í bekknum mínum, við erum alveg pottið ekki að fara öll í sömu áttina eftir útskrift sem er bara frábært. Æðislegt. Takk kærlega fyrir þetta. Og já. Þá vorum við líka með hvað fyrsta ársnema í rafmagninu. Það var hún Sigríður. Ert þú online, Sigríður? Já, hæ. Hæ, þá ætla ég bara að gefa þér orðið. Já, ég hef nú alltaf verið svona bara vilja gera helst allt í einu oft. Ég, eftir hérna stúdentspróf þá fór ég í, prófaði fyrst eitthvað verkfræði og svo fór ég í, hérna, svo var ég að læra íslensku líka í háskólanum og hérna rafvirkjun á sama tíma. en ég svona kláraði nú ekkert nema kláraði svo rafvirkjunina eða ég leiddist þeim lúti í rafvirkjastörf og fannst það bara aðeinslega skemmtilegt og hérna kláraði svo sænspróf í rafvirkjun og hérna svo langaði mig bara svo að gera eitthvað meira með þessa vinnu, mér það aðeinslega gaman í vinnunni og hérna að mér langaði bara svo að vinna meira og mér fannst svona tæknifræðin eiginlega að liggja bara beint við og mér finnst svo frábært hvernig þetta svona maður finnur strax bara þegar maður byrjar að hérna það er verið að kenna manni bara svona að hugsa og hvernig á að nálgast öll verkefni og hérna já, mér finnst það svona bara mjög spennandi og fjölbreytt nám og ég veit ekki alveg hvað ég mun gera eftir þetta, hvort ég fer kannski, mér langar svolítið að fara út í kannski meira verkefnastjórnun eða svoleiðis eða í einhverju hönnun og ég veit bara að það eru eiginlega allir mögulega opnir með þessi námi, sko. Flott er, takk kærlega vel fyrir og þið öll sumul fyrir að segja okkur frá þessu. Við í raun og veru erum búið og búin hér á inn á tæknifræði deild í tæknifræðinni til þess að aðstóða ykkur og svara ykkur spurningum hvort sem það er núna eða þá í gegnum e-mail itd@ru.is. Ég ætlaði raun og veru ekki að hafa þetta annars lengra. Eru komnar ykkur spurningar hér til þess að, nei, kannski var þetta bara svona skýrt hjá okkur. En það ekki. En við viljum endilega hvetja ykkur þá til þess að senda okkur spurningar á maili og fylgjast með okkur á samfélagsmiðlunum. Og þið eru öll velkomin að sjálfsögðu til okkar í tæknifræði. Bestu þakkir.